O te manatu, o lea watana i utoro penga na i kai Samoa. A wawhai wala o rau sasaa, whatama swali lima, o lea roka tini no lea tuopu lea wao. Ua tala tua walu lau le fō, ma ua atoa nei ku whamota o leu penga o whaiwa i moana rolotu. I le ama mai wharoalo, o te whāturou ma whawhenua i atuai le nei au fia. O lea wano fōia sua ma walolo. A wā susu o le susunga i le taitai o le Sauniga. Lea fionga i a whātele Louis Anthony Mataida e Europa le lua. O ia o le sui e pipopō, o le tausi matanga luenga i fusi sa fotula fai. A fio le au Mamalu e Malo ma lau masio. Sui o le fōma sui tōfia o lau fatua. Paria o sa fai na Mamalu e tutino ke Faatauina o le fai ngā Malo. Le Mamalu sui sufono le pale mene ua au whanga kotu. A fio mai a matala mai o au. E le whangaloina fōi le tāpo i ngā maua Samoa, o whākonga fōnga tāpo ai mai. Le paia i aina matama, o tama fōi ma aina. Le usonga atu mua mapule, i tu au ma la taua. Aina i tai ma le vao fōnga. E ale whai ngā māloa uso i tutuila Mamalua. Le awhiwhi o sua ma le mai whanua, fō mai tulangi. Sa ole na sare au mua ma le lau niu le sae ua. Whātui o le motu ma le la au nā motas. Me whale ama whunga tō o le whale ula. Ma upu ia te ore manua tele. Ai whanga tua lau le tūle pai au au ona tutofi o le tua. I so se whaka whai tauranga. E o whoro whātu lau pale mene le hei tai au fō. Pāloro so i fuamanuia, ma le langi e mama. E ia te au lewa tele ma le wharoalo, o ki tāpa ai ma le wharoalo lau susunga le tai o le Sauniga. Mo le āmataria ina o le nei Sauniga. Ma lo wharoalo. Vivi lo loto i le ri, ori o le foi o nana i nea tua rupao. I le suafo le tuma mariano ma le nana pai, o le vi inga o Sauniga.
ia e ana maru, a wai whai mora tō tofi le mu. Amuia i e fia ai ma fia inu i rami o tonu, a wai mā ona i nā tō. Amuia e rolo whātu, a wai aro whaina mai i rā tō. Amuia e roto mama, a wai nā tō te iloa atu le atua. Amuia e whatupuina le while mu, a wai taua i nā tō a tari o le atua. Amuia e sawaina ono le ami o tonu, a wai o nā tō le malo o le rani. Amuia o tō pe a nā tō ukuranga ma whasa wai a tō tō. Ana tō tuina pelo o tō i mea mea numa o na wā. Ia o tō ori ma fia kirawa, a wā o le rangi o tō tau e te. A wā na whapea me nā tō whasa wai perfeta, e na mua i a tō tō. Amuia e mātitiwa i ngā. Ana wemi, o le upu e peru lea e whaarangu ai le matiwa i ngā. O le whaamuia mua na manea le atua i le tangata soifua. O ana ia whaia o ia i lona whatusa. O na momori nei a te ia lona anganga ma le ora. O le anganga lea e mō le atua. Ai le mō le raruranga. Ana wimu, matiwa i le anganga. Ka wanga lona anganga mō le atua. Lea na pau ai o wai tangata. Ona wapupu le loto i le o le rarurangi, le tamau ai, ai mese tau mafa. Nā fua ai o nā ngisau. I lei whamānaia e le tua. E lei whetuko e le tua au rana whengainga naosi. Ia e ai ma le afu. Anea osi lava e le tua au rana whengainga fau. A fia mai o ia wa reu ti mo tangata. Wa tuo i runga le sa tau na ia wha ngaro, whaipa le ta maa. Ne ia vea o whaipa pa ia e ai ma le so mandi o rona afu, rona ti ngā. E o le ngata e ta sosolo i le manawa. A wa o oe le ngasala o loa nganga o le lau ele ele. O le raruranga, e le mō le atua. Au lana whengainga na osi ma e wai te whanau ngare ti ngā. Lena tā pena ai, le urua i te ngata le whengainga whau le te maitai o tina paia o Maria. O le na ola ma tiwa i le anganga. Ma whaawanga lona lau alu e whanau mai ai, le ta maua inga ma le ola. Nei ai whawhora ai la ngero le atua ia whaia ia karo e tusa ma lau whetalai. Roro ai whamanuia lea le atua le tangata. Hau tō sira le iai na sosoko e leo whamanuia, ia e whamanuia uia e whanonoa. Awa le tangata leo ro iai lea nganga le whamawhanawhananga. Amu ia e anga maru, o le tangata ro iai le nganga o to whinga i runga. Amuia e fia ai ma fia inu le angi o tonu, le nganga leo le tangata e le nau mea ai o lai, awa fia mpa ia le atua e tō ane whai tau e tu spaia. Amuia e ro whātu le nganga le tau o tele. O le whetau siat e pare a. Amuia e roto mamau le nganga leo le tangata i loa maama i le tua ma tā pua o whātua tua i le tua. Amuia e whātupuina le while mu o le nganga leo whanau o le tua. Amuia e sawaina o le amia tonu, le nganga tonu lea e to tofi ai tai o atu uma ma le raurangi atua. O le tangata e sawaina ono le amia tonu. E wha
pane i le tua ma whamanuia i le tua i ona whaima. Awa o le taua lunga leo whamuianga uma le atua. E a mata mai lawa i le mune matipa, se iau o lawa i na sawa ina, ono la mea tono le tangata, wa ia usia uma whamuianga ia le atua. A vea o ia mataitai, wana mona foi o ia le taua tele, o le wha vanua pēo rona nama, mo le atua. E le mo le naruranga. So se tai lawa, e au sia lawa ma o i mea mata mo fie nā te whai. Awa ua ia sa wadia whaamuianga uma lawa lea le atua. Ne whai mai ai toi upu o le nei a whionga ola le atua. A muia o ia e sawa ina o na rami o tonu. Ma upu le ana ina, ma whaasawa ma tu wai fua ina pepero. O tō ono waka. Ia o tō ori ma fia la. A wā o i le langi o tō tau i te. Ia tātou te tā. Le atua, tas tolu pa i ae mi ia lawa oi le atua le tamāna, walu Jesu Karisto pa le ngāna pa ia. O le veinga i mea o ke tō runga ma le manuia e whāmawau, whāmatai le atua, una o le ola. Ai le marosi, whaapatai wala whai mai nei no nu, i la soa i mamori atu se fotu se la palapa Malo, ona lo wanga le nei ma lo wanga lofa. Whaapatai le ni whainga Malo, au ona tutofi mai la tumu e swala pule, ma lofi lufi lima le rei lofi na ngalo, ma ngalo wena wale manuia munai, manuia se matu atu. Whaapatai tele le atua, ina wai tofi rawa o na nei, e whai ma whaao so mātu atu. Nā whionga atu i mani i whanu, so aro pīne rua, mari masio. Whawhetai rona whātaupa, whawhetai rona ngō whie, whawhetai wa e tō whia tama wale vea mo mātu whāo. Ina ia awa uina i mātou e ana maru, loto mauralo mo whipare a. Whaafatai wa auto silima i ai le parimia ma kapineta i le musmusunga a le ngana pa i e whaawau peara na nofa-inga e nei pae a ina. I le aisha matanga ma se iunga i atu e wa oe tupuanga ma le uma o ngā ruenga o marawa. O to whinga ma unanga oe rawa e te tōwhia ma ngā ruenga a lau au kaunga whiwhiri. Nā ni e o mātua tua e pule ma whaao ma lo le nero rangi. E au na lawa i atu oe, a wā oe o le marosi ma le ole. I e whāpa ia, a whāmanuia na ua nei le au a mātu atu o Samoa. Me e whātau nure lei ma le au ngā ma anu o tau whai o iu. I au leo na whāmamalo ma lona tamu whai whāmaria oe i tangi uma. Ina ia mau ai le while mu, fia ma le ola, wa tui nātu lana tau singa, o se mātu atu. Ia ola lanu, ia ola pēr o nā ngana, ia ola o nā awa, i mea uma na te whaia o le manuia no te. Ia sila rofa i parimia ma le whainga Malo. Ia whamanuia i o rātu taitainga. Ia whātumuina i le ngamo le poto. E whaia i a rātu ngā tuenga, whātatau i whina ngano o ia whaia ngā ruenga uma ma whire mo uma manuia o te ngāta marawa. Ia whāmanuia whoi e tāpo inga mamana a se o mātu watu mai maunga te tele, se iau o lawa i seo whākauha. O atu mura ua whiawanga i o mātu o renga matarusanga. Ai le ai lawa se nau tainga e whātu ese. Le ai se nau tainga e sara mō whamau. Lea lea ia mātu a Samoa tōtu pa ia rungaro Jesu Karisto e sausawina i mātou marawa ina ia māngaru i mātou mā mātou angsa. E nāra mātou tataru e o le atu, wala watu, e swafa Jesu, lo mātou ali, lo mātou paola, nei se ioko le whāwau, whāwau. Amen. Amen. Vihinga o Sauniga.
iai le taofi, o lea ua mai o le mamoni le ia lau tua, i le ufibua, malalani le tai. Awa le whaiwa o nganga, mani mana mama kotia i le tai au. Ua mātaratala fo i puna vai le langi sa mātou whalomo. Ai ale whaafonga tāpua i mai e Samoa i so se tafa o le nei laura. Whamalo tā pena i lau sunga i pratai o Sauniga. Whaftai mo upu whala i au, ai mai se o talo sanga mo ia. Ora mātou te talo, ia sama whātumuina pēr e atua, e tō whāpa ia au arifi au ma le ngā luenga o le atua. Ai eri manatu, o le lao le nei, o le Sauniga, o le Faatautoina, o le awhionga i le ao le Malo Tutoatasi o Samoa, Malo whālora. O le Faatautoina, o lana awhionga, o le ao le Malo Tutoatasi o Samoa. I mata upu o loa se fuku malivalu o le vaenga tolu o le whaavai o le Malo Tutoatasi o Samoa. Au le ia matalia le Faatautonga o te tapa ma lo whaaloalo, la wifionga le ao le Malo, la wifionga le Tamaainga, la wifionga tui ma le whano ba toa sua la uvi le lua. Ina ia e tūlai mai o le whaia o lau tautonga. Ia tuulo ao, ka tau rungo le tuspa ia, o na whaitau leo upu le tātou ngangana sa mō whaatasi ma le ngangana Peretania. Wau o tuima le li whano wa le toa sulau i le lua. O te tautō i le atua e ona le mālosi o malama. O le au tō e ina le mamalu le tofinga o le au le Malo. Ma o le awhaia ma le tonu ma le wha maoni o tiute i le pūlenga whaafoe o le Malo Tutoatasi o Samoa. Ina ia tu sai ma lona whaavae ma na tula fono. Ia fisoso ni mai le atua i atea. Ai, tuima le li whano, wa le toa solo i the second, swear by Almighty God that I will uphold the dignity of the office of Head of State and will justly and faithfully carry out my duties in the administration of the independent state of Samoa in accordance with the Constitution and the law. So help me God. Ia, whamanuia le tua o Vanaumu.
Lau sunga il taitai o Sauniga, lau fionga patele lui Anthony Matai Europa. Lau fionga il sui al fono sui tofia, lau fionga il tamai tai palemia ma le kapeneta ma minista langolango. Lau fionga il fonga fitalai ma sui Malo al palemene. Lau fionga il famisinusili ma ali ma tamai tai o famisinonga. Members of the Diplomatic Corps o sui o Malo mai fafo. Whaururunga o matanga luenga ma whaalapot putonga ale Malo o pisinisi ma le vaenga tu maot. Le paia o lau whainga luenga tutofi le atua. Le mamalu mawalunga o poto i le neitai au. Ai tainane le paia o Samoa lo mai moa ma whaafonga tapo i mai i maota malawa. Ma so se tafa o le lorolangi. O le paia wa a inga matama ma a inga, tu mua mapule i tu au ma la taua, a inga i le tai, ma le waa o fonoti. O te whaatalo whaatu le tapo inga le whainga Malo tutuila ma manua. I le fio le komana sili ai meise le tawhatolu o le whainga Malo, o le paia lama lea wasua ma le vai whanua, o fō mai tūlangi, sa ole ma le launiu sa elua, a whiwhio whātui, ma tō, ma upu le manua tele. O te talitonu a toi whaolotia manuia i whanua, i whainga malanga i le mai ai o le whonatanga, a le atoa o Samoa i le vai aso na te anei, wha Malo le soifua manuia. Whaaftai le taitai o le Sauniga, lau fionga pa tele lui Anthony Matai Europa, mo le mana manga pa ia mau whaamanuianga. Ia whaatumuina pēr la utu e le anganga pa ia. O leo wa mae au na mua me matau tu sa, matapui sa o le tātou wātapuia o le tātou matai sili le langi. Wa sopo i malama le soifua le atunuu, ina wala se a ele li o le lanu lau awa, ai lo fia maunga tali utu. Ua fasile whai ai manu le mautafono le atunu le neitai au fau, ona o le wha moe tu maa walunga o lau pale mene. Ua atoa tino vatau sili lo tautala au mai, ma le wha malolo mai e wha Mamalu, ma moli mawina le nei Sauniga. Ua sufi ngata se la ngona o le nei tu aso. O wale mapoe ma le maulunga o le nei wha moe. Awa i ele tangata whatau waa malona ainga. Ua tau whala ula ai le paia o le fono au whaitu la fono o Samoa. O te talitonu, o le tō whawha sau ma le moe na sa ili le atua. O mafu ai le nei to finga. Lau o fionga i le whonga fitalai, o le nganga whaafitai e mori atu, o wau mawai atu wasa so wama rui tau, sa o tātou fitai ai. Awa i ea na apoina le tina toa, ma le tina awa, a folau mai le tunuu i nā atu wasa. O na o le atua lo whaavai ai Samoa, sa tai, ma whaatonu folau. Le atua ai, ia fo ia tu le vi inga ma le taulanga o whaane tanga i la ua fio e whaamabau. E ulawa iso vai ma se le ato toa, ua utalia ina ma le loto maulalo i luma le atua, ma le nei potpotonga Mamalu, le toe tofia ina o au tu tau e veina le nei tofinga mawalunga o le Malo ma le atunu. O pumasani i whaiva o la ngata i whale, e poto ale tautai, ai le atoa atu i liwa wa. O le mea moni, e tusa ma se tasi o la fonga e winga i le nei tofi, o le awenga ma le whawhawha. Pe a fua i mea na tutupu, i le tātou fōlaunga i le urua i 5 tausanga, na o tūlai mai ai le tofi. Ai o wali ua ma awenga mā, ina o maua le lotu tele ma le whātua i le whala e au mai o ke riso. O wāsanga le iai ma le sini au tua na tātou fōlaunga i le nei vai tau. Ma le whamana tuina o le onas furu tausanga
o le tutoatasi o le tātou malo, o le folau ma le faatuatua i le atua. O le mea lea o te faatuatua ai pe le mana ma le taitainga le atua. O lo faamalo si au ma iana fionga pa ia. O lo unei alofa tu noa e lama lea e fisosoani ia te oe. O wao le mai mai e faatautoina ai le umana. O le alofa tu noa lea e amanoa tutusa iai tātou uma ua fai Yesu Keriso mo tātou lii ma whaola. Samoa e, au maile alofa o le atua tātou te la ei ma ofu ai. Tātou te whioi e ai ma whewha mangalo ai ai. Ma tuli loa Faatautoina se ai mo Samoa o tātou a inga no ma e kālesia. O wai le aita file mo moni tātou te maua i le whewhuri tua ai ma le whamasino ai. O te whamoe fōi o la tātou whaitatalo ma anapongi. Mautou au maile tua lalo ma le whasoasoani e langa monu ai lau tula i mai le neito whinga. O wane ngalo i a te i tātou, o ani whaingatae tula i mai o le soifuanga, o le paolo le ona le malosi umalava, e marutia i pea Samoa mai lu i tau ma popo ngā matu ia, o lo matualu tia ai le tele o atunu o le lalolangi. E le lava se mea whaingatae le li, o wa o ia o le puna mai o le tātou malosi, o le tātou poto, o le tamao a inga, ma wha manuianga umalava. Ia whaafo ia tua i pēa le vi inga i lona suafa pa ia. Laua fionga le tamaitai palemia, laua fionga fia me na omi mata afa, ma le mamalu al kapeneta. Laua fionga le fonga fetalai lau sunga pali, ta e uma sapau, masui mamalu uma o le palemene. Whaapele vaenga whaupawhai o le whaatuatua i le atua Samoa o tasi, i le anganga maunalo o te mamoni atuai lau whaafitai. O la au tauto whaafatupu, ma lo au tau whaatuatuanga, o leo o toi whirwhiri ai lo tangata whaatauwaa, o te tau aveina le tofinga, o le ao le Malo Tutoatasi o Samoa, mo le isi 5 tausanga. O le upumoni, o ai e le tangata o au tau manatu ane ai. O le nei wa upale, o ula, o titi foi, o na o la au tau wha ea, ma la au tau wha alo alo, o lau tau pule lea. O te wha malo at foi lau fionga le tamaitai palemia ma le whainga malo, wha pēla o fionga le whongwhitalai ma le whono whaitu la whono. I lo au tau whitai tunga i le taita inga ma le whafoeina o le tātou malo, a wase manuia o le atunu. Whaafitai le whaatoatoa, Malo le tauivi. O te whaafitai atu i lewa fionga le whaamisunsili, lewa fionga sa tiu si mativa perese, mo le whaataunuina o le Sauniga o le Faatautoina i le neitai au. Te whaamalo atu fo i lewa fionga, ma le wasenga o le whaamasinonga, i lo utonga patia i le sailinga, ma le wha mautuina o le mea moni ma le amiotonu e tu sai ma le tu la fono. Whaaftai le ngā lulue, Malo le onsai. O te whaaftai at fo i lau fionga le sui le fono o sui tofia, lau fionga le maa mero pati mua alia, i le ngā luenga langolongo sua le tofinga o le ao le Malo. Pa Malo le tapuai ma le tatano. O te whaftai at fōi lau whainga luanga tutofia le atua i whata whaitaulanga e fia. O lo tauto ele i le atua ina i atu mau na ao lofa ma lo na file mou lunga o Samoa, whapea le Malo. Wha Malo le nono manu ma le taua suina o le ipuvai o le ola. Whaftai at fōi whaurulunga ma lau whainga luenga o matanga luenga ma whaalapo o potonga le Malo. O pisinisi mo le vaenga tu maoti, o na ola au taua o nanga, ma le langolongo sua e so se awala, mo le manuia ma le puipuinga o le atunu, ai meise lo tau so ni mai, ina ia mawhai o na whātau nuu ti uti ma matafa ioi,
o le tofinga o le ao le malo. Pa malo le ona sai, whaafitai le tautua. Pa pia foi no whaafitai atu le tātou atunu o atoa. I le afu o mai maunga te tele, sa ia pa ia maunga iti. I Samoa nei ma atunu e mamao. O lo se sila mai whafonga o le atua i la au tau tapo inga, ai meise o tau sao ese mo le manuia o a inga, o nuu o e kale sia o le malo ma le atunu. O wha malo le tautua, whaafitai foi le titalo. E le whaiti tia foi le nganga whaafitai i o maua a inga, o ai meise o ma nuu ma o mai tu malo. E le olilo o tau uma i le silafanga le atua, o tau whaialava le tapu o inga le whaipo, o tau tu i le muli papanga, ma po le fala, ma whiula le muli la, e o mai lava i le neitai au. O mata le tonu foi, o lo o tau manatua i maa oa i au tau tatalo ma ana pongi, o lo o whaia pea. Whaafitai tele le alofa, ma le wha maoni. Le atua ma manae, li lingi mai au wha manuianga i lunga o le Malo Samoa, ma le nei wha potpotonga Mamalu. Ia toto ifo wha aua, lo alofa tu noa i lunga o le mātua nunu pele, ma ona tangata uma. Mātou te tatalo atu foi, e tusa malo finangalo, ia e wha manuia lo nu filfilia o Israelu, ma le larolangi atoa. Ina ia tasi mātou uma i le file mumoni, ma le manuia mai a te oe. E ala ia Jesu Kiriso le mātou li ma le whaola. E Mamalu tele o le nei au fia, a whai o le atu ama le fua matala le filia li i le nei tai au. Ia mua au ma muri au le atua i au tauala, ma wha moe moe nga uma. Ia manuia fo i le alo whaiva o le pale mene i le ana whonatanga i le so, wha pea le tapua inga le atunu. O la le whai salamo, o oe le li ie, o whai oe ma o tarita, o lo umaru foi, ma le whae ina o lo ulu. I tau ia ina ia whaonga ina i maa ua i le atua, o ni mea whai ngā luenga mani au auna, e au ala mailo na alofa malona file mu ia Samoa, ia soifua ma ia manuia. Tutoatasi o Samoa. Le fionga le tama aina, le fionga le tuia ana, tui ma le rifano ma le toa soara vile lua. Whamalo, e tau pati, whamalo forau. I ia le ana le lei whawau le tua le soifua tau tuana. Awa Samoa le ana le te. Aloane la ia i o whaiwa whatuku, sanga yangi ai o tai ma whao Sofia moe mātuanga. Awa e toa le poau i tumu maua. O manu foi mo le atu lau lau e aku o mai maua. Manguia lo tulai mai i le isi lima tau sanga lo fionga i au Mamalu le Malo. Ala masio. Ai lea matele ma whaaloalo e te tau ai o te wala au whaaloalo atuai i lau suma le taitai o Sauniga na o fionga pātele. Whapepa i o le lei maota, mai ane tawhitafo le maua lunga lea. Se o tātou tai sua Faatautoina ma maota nei. A wasi whasi ngā malosi, e o tātou lugu a au lea ma whātou whātou. Se tai mi fwoi te tāra le whileri,